Nou bilten nouvel an Kreol, byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. En zofisye dan ladministrasyon ansyen Prezidan France Albert René in vin premye temwen gouvernman pour reponn alegasyon viktimizasyon devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon. Mazorite paran zanfan lekol primer La Rosière i satisfe avek lanvironnman sa lekol segonder Belonie, tandis ki paran etidyan lekol segonder Belonie i montre zot fristrasyon e demande ki larantre lekol i ganny anvoye ankor enn fwa. Madanm Sidafrik in ralye Johannesburg pour sansibiliz dimoun lo vyolans kont madanm. E dimoun Kenya pe apartir ozordi ganny premye vaksen malarya dan lemonn dan en proze pilot, apre ki sa vaksen in ganny servi Ghana e Malawi. Annou vwar nouvel an detay. En zofisye dan ladministrasyon ansyen Prezidan France Albert René in vin premye temwen gouvernman pour reponn alegasyon viktimizasyon devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon. Willy Confait ti pe donn levidans dan trwa ka separe ki komisyon ti'n ekoute pli boner sa semenn. Pli boner ozordi, en lot zonm ti dekrir ki mannyer i ti ganny anprizonyen san zizman e i ganny forse pour al an egzil. Willy Confait in okip plizyer pozisyon senior dan servis piblik dan lepase e ozordi in defann son bann aksyon. I ti pe reponn alegasyon ki rezim Msye René ti pous travayer ki kont gouvernman pran zot later e pa'n distribye larzan dan Fon Memoryal Liberasyon. In dekrir ki mannyer bezwen azir dan en sistenm parti inik. Either you are with us or not. And if you're not, then you're terminated, arrested, terminated. Not all. No, not all. If you keep quiet, shouldn't be any problem. Pli boner, Daniel Auguste, en zanmi defen Gérard Araud, ti dekrir dan en sesyon prive ki mannyer i ti ganny viktimize par rezim Albert René e zot ti pran son later. Apre, in koz lo ki mannyer en pwa in sorti lo li. Mon santi at least mon pe pti at ease, parski mon'n met mon defans, pe problenm ki mon'n pas ladan. Alor mon kontan. Eski ou war sa panel, sa travay ki pe fer, i bon? Wi, wi. Mon krwar i met lazistis dan problenm ki'n arive dan lepase, ki tou Seselwa i a kapab met son vi devan. Dan en lot ka ozordi, Paul Michaud ti zwenn lezot ki'n dir gouvernman ti pran zot propriyete. Antretan, Vis Chairman Komite Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pe demann bann dimoun ki responsab pour bann vyolasyon lye avek koudeta pour vin devan. Msye Michael Green ti pe koz lo dernyen zour sesyon komisyon pour sa semenn. Mon espere ki dimoun a vin devan ankor, sirtou bann ki loter sa bann vyolasyon. Nou'n eksplike plizyer fwa ki nou, nou pa pe rod sa ki ou apel an Angle en witch hunt. Nou pa pe esey rod en koupab, nou. Nou pe rod laverite. Nou pa pe rod pour met dimoun dan prizon, nou pe rod rekonsilyasyon. Nou ti a kontan bann ki'n komet bann vyolasyon, si zot ti kapab vin devan, dir sa ki zot konnen, demann en pardon, ganny en amnesty, zot osi zot santi zot bokou pli anpe ki zot ete konmela. I ekspekte annan plis rapor detansyon ilegal e lakizisyon later, letan komisyon i kontinyen son bann sesyon Lendi. Mazorite paran ki zot zanfan primer pou al konmans lekol kot ansyen lekol segonder Belonie Lendi i satisfe avek lanvironnman sa landrwa. Bann paran ti vizit sa lekol bomaten pour vwar en pti pe laklas zot zanfan e leta lekol. Malgre sa, zot in annan enn de pti konsern. Larantre pour lekol primer La Rosière ti ganny anvoye par en semenn. Kot lekol segonder Belonie, prezan lekol primer La Rosière, bann ansenyan ti okipe pe organiz zot laklas pour larantre Lendi. Bann paran, malgre de trwa pti konsern, ti paret satisfe avek leta sa landrwa. E mon war laklas in byen aranze, malgre i annan enn de pti, bann pti keksoz ki ankor pe mete, parey mon war lok, zot ankor pe mete, me selman ziska prezan mon war i ase bon, o parad kot anba kot lekol ki ti vreman ankonbre, marmay ti pe asiz enn lo lot, e la mon war set a ki zot in ganny zot en plas, i pa dir an mal ki zot pe asiz enn lo lot, me selman zot pli konfortab ki zot annan sa lespas. Mon war i ase bon. E ou war zot pare pour konmanse Lendi dan sa lekol? Definitivman, definitivman. Mon war sirtou laklas, si zot in pare pour antre, petet anba i annan en pti pe parey lapousyer, apre balkon, kekfwa, ou konnen, marmay i anler, pti marmay en pti pe pti, zot en pti pe anler balkon. Selman prevansyon i la. bann zanfan, mon krwar, i ava kapab konpran mye, zot ava aranze. Annefe, mon vwar li i byen. Ler mon vini, mon vwar son de teachers in fini pe organize, menm kanmenm zot ankor en pti pe anbarase. Zot napa zot bife, zot bann zafer materyel ankor en pti pe sa. Me selman mon byen kontan. Akoz mon pti zanfan osi byen kontan, i pe look forward pour li vin lekol. I normal, mon satisfe kantite. Mon ti pe mazin en pti pe pli an aryer, me selman Miss Lindy in travay. E lanvironnman zeneral kot lekol Belonie li menm, eski ou vwar li an sekirite pour bann pti zanfan ki pe vin lekol la? Well, parey bann paran ti pe dir, laplenn i lanmenm la deor, manrmay i anba sipervizyon. So, mon vwar li en pti pe, en kantite an sekirite. Son lanvironnman pour li menm, mon rather lekol La Rosière, petet mon pli konfortab ek lekol La Rosière. Sa enn ki la, petet i a vin, mon ava adapte. Pour li zanfan osi i ava adapte avek. Mon ava pli aranze. Petet a longer ditan i ava pli aranze en pti pe plis ki la. Selman ziska prezan la, mon satisfe. Miss Marie-Michelle Nibourette, dan P5, li osi i santi ki pou pran en pe letan pour adapte avek sa nouvo lanvironnman lekol. I bon. Bon, bann laklas anler i gran, me selman malerezman mon ganny en pti laklas. Manrmay en pti gin manrmay, oke. Apre son problenm, i annan kantite lapousyer, e sa i pou fer kantite manrmay malad. Apre manrmay ki asma, i annan sinus, ta problenm. Apre staff room, konmsi i annan ta peron pour nou monte. Laba La Rosière ti napa sa ta letaz. Isi ti annan zis ground floor, first floor. La i annan ground floor, first floor, second floor. Prezan i annan ta, si sa bann konstriksyon i fini avan Lendi, i pou pli an sekirite, me selman si ankor koumsa, i pa pou an sekirite pour manrmay. Direkter Zeneral responsab pour letid primer, Cyril Pillay, ti osi la ler bann paran ti pe vizite bomaten. In dir ki sa bann lapousyer pou ganny netwaye pandan wikenn. Apard bann konsern ki paran e menm ansenyan in met devan, keksoz i paret pare pour Lendi. Nou reste lo menm size, savwar si pour bann etidyan ki en pti pe pli gran, en gran group paran lekol segonder Belonie, zot in montre zot fristrasyon bomaten letan zot in vizit Nesty Bel Ombre, landrwa kot zot zanfan i ekspekte konmans lekol Lendi. Zot in dir ki sa lekol pankor pare pour resevwar sa bann etidyan. Nou ava rapel ki larantre pour lekol segonder Belonie ti ganny anvoye par en semenn, zisteman pour donn letan bann travayer fini fer preparasyon pour bann etidyan konmans lekol kot Nesty dan en lanvironnman konfortab. Zot pa get to the point konmsi, vin straight avek paran. Pankor en bon semenn edmi. Sitiasyon kot Nesty Bel Ombre bomaten. Sa group paran ki ti la, mazorite zot ti pe demande ki larantre lekol i ganny anvoye ankor, avek travay konstriksyon ki pe kontinyen, loder lapentir e sa kantite lapousyer ki ti tre aparan. Sa lekol pankor pare, son ta konstriksyon ki pe ganny deroule. Lasante bann manrmay i pou an danze. Si ti kapab postpone sa larantre, i ava en kredi pour sa bann lasante, sa bann pti manrmay inosan. At least kanmenm de semenn, akoz sa de semenn mon krwar pour dir ti kapab fer pli byen ki la. Pour lemoman, deor i ankor en pe mesi, lanvironnman i ankor en ta lapousyer. Selman apard sa, son anndan, mon war i ase oke. Laklas i annord, kanmenm en pe loder lapentir, selman i ase oke. Si nou pou baz lo deor, i pankor pare, si ou pou baz lo anndan, mon krwar i oke, selman bann staff la donn zot langazman konmkwa wikenn, mon krwar fire brigade pe vin spray delo pour clear en pe lapousyer, kekfwa i ava pare. Laklas, yes, manrmay pou dan konfor, mon pou dir. Akoz ler mon pe gete, mon war keksoz nef, bann fan nef, apepre wit fan dan laklas. Parey la nou war en pe lapousyer, be zot dir mwan, zot asire ki by Lendi, zot ler fini ek bann drile ki nou'n tande, nou war i ankor pe drile, i annan lafnet ki ankor pe mete, ki by Lendi lapousyer zot pou'n lave, la ta fini aranze, netwaye pour Lendi selman, ti a preferab. Akoz ler mon pe ekout lezot bann paran, ti a preferab ankor en semenn. Ti osi annan lopinyon diferan. Lanvironnman i oke. Laklas i ase normal. Oke. Petet deor, son lanvironnman deor, ki mannyer ou vwar li, eski i pare pour zanfan konmanse? Wi, mon war li'n pare, i ase safe. De etidyan S5 lekol segonder Belonie, enkli son head boy, Marshall Didon, ti osi laba. Pa bon, fodre ankor en semenn, tro bokou lapousyer, bann laklas pa ankor ni bon, loder lapentir, konnen, pa bon, lapousyer tro bokou. Sa, mon pou dir ou, i annan toulede son bon kote, konman move kote. Selman nou bezwen vin lekol pour nou kapab aprann. Me problenm, mwan, mon pe gete, pa ankor pare, mwan. Selman ki nou kapab fer, nou ganny li koumsa, nou bezwen vini. I annan disturbance, i pa parey, i annan laklas napa vit, prezan i pa en landrwa ki nou pou kapab konsantre. Sirtou manrmay ki pa fer IGCSE la S 5 parey mwan. Prezan i pou vin en problenm pour nou akoz nou IGCSE epi. Paran in osi eksprim zot fristrasyon lo size ler bis. Ler nou ti al dan meeting, ti dir nou koumsa, bis pou kit 6h15. 6h15, nou ti dir avek SPTC, i tro granmaten pour bann manrmay vin pran bis. I ti dir ek nou i ava ganny en meeting avek nou pour nou konnen ki dernyen ler nou pou pran bis. La ozordi nou vin kot lekol Bel Ombre, in fini fer schedule bis li. I dir nou 6h20, be 15 pour 20, konbyen minit i fer? Zis 5. Akoz zot pa kapab donn sa ler bis 6h45 i a kit anvil, i a vin anmenn bann manrmay Bel Ombre? I en pe granmaten, selman letan nou pou baz lot kote, nou bezwen mazin bann paran osi ki pe bouz granmaten, kekfwa i ava en lavantaz pour zot. Me selman i en pe tro granmaten pour zanfan. Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, e lezot o zofisye dan sa minister ti vizit sa landrwa bomaten. Mon war li pare pour zanfan antre, i annan ankor serten travay pour fer dan weekend. E bann dernyen pti travay finishing, me selman ki mannyer lekol i ete la, nou kapab resevwar zanfan, bann teachers in pare, bann laklas in pare, prosedir pare. So wi, nou kapab. Ok, konstriksyon sa semenn, tou bann tapaz i pe fer la la, akoz lekol pa ankor konmanse. Once lekol i konmanse, bann lezot travay, en pti pe mwen tapaz ki pou ganny fer. E nou, en lot laranzman ki nou annan kontrakter, se pour zot fer li apre ler, par egzanp, si pour kouver, pour annan tapaz tol, zot fer li apre ler, letan lekol i pa pe annan. Vi ki ankor annan konstriksyon ki ouver, ki pa bare, ki riske fer ankor lapousyer. Me ou war sa, eski sa i conducive pour bann zanfan vini? Wi, pour le moman, parey mon pe dir ou, i ankor sek. I annan bann lapousyer ki pe vini, be selman over the weekend, nou pou fer en lave antye pour tir bann lapousyer ki kapab annan dan landrwa pour anpes zot. Konmans travay depi Merkredi nou lo teren. Si nou pou konpar depi Merkredi ziska ozordi, 90% travay in preski konplete, pa konplete an deor, me andan, latmosfer pour travay i oke. E mon panse ki laklas osi i oke, me selman deor nou annan de pti travay pour fer. So nou as teachers, nou pe think pozitiv, nou pare pour nou konmanse Lendi. Nou pa pou 100%, me selman nou pou kapab konmans laklas pour nou kapab teach marmay. Akoz letan pe ale, mazinen nou'n perdi en semenn. Si nou pou demann zour, zour ankor, nou pa pou zanmen kapab al lo teren pour nou travay, akoz nou bezwen ansennyen. I annan serten progranm nou bezwen swiv, pli nou pou per letan. Si nou pa adapte nou avek sitiasyon, keksoz, travay pa pou ganny fer. E Minis pour Ledikasyon, Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, in dir ki lekol Belonie Segonder e batiman NISTI Bel Ombre in pare pour akey bann etidyan La Rosière Primer e Belonie Segonder, respektivman apartir Lendi bomaten. Madanm Siméon ti pe koz pandan en konferans lapres ki son minister ti'n organize ansanm avek plizyer son bann partner kot batiman NISTI apremidi. Sa ti lokazyon pour zot donn detay lo bann dernyen devlopman konsernan sa de lenstitisyon ki zot larantre trwazyenm trimes ti'n deza retarde par en semenn akoz travay konstriksyon. Sa konferans lapres i osi swiv vizit paran ki'n fer bomaten kot sa de lenstitisyon. Annan serten paran ki'n vwar ki Minister Ledikasyon pe fer, ki'n byen apresye dan sa de lekol, akoz nou'n pas lekol Belonie kot La Rosière i ete bomaten, nou'n kapab zwenn, koz avek enn de paran ki ti annan konsern vin apros nou, nou pou reponn zot kestyon, e parey isi osi paran ki ti annan serten konsern, kot nou'n dir zot pour dir nou pa ti pe fer meeting. Mon konnen pour dir i annan ki pa'n tro, tro kontan ouswa satisfe ki mannyer nou'n fer, me selman nou, lobzektif prensipal se ganny sa de landrwa pare pour akeyir nou bann zanfan Lendi bomaten. Nou, nou pe ekspekte tou marmay raport lekol Lendi, san eksepsyon, akoz Lendi i zot premye zour trimes. Menm si lekol La Rosière Primer pe bouz Belonie Segonder e lekol Belonie Segonder pe aprezan bouz Bel Ombre, Madanm Siméon i dir ki minister napa lentansyon sanz non sa de lenstitisyon e ki zot pou kontinyen gard non zot lekol orizinal. Nou pa pe anvizaze sanz zot non, because i pou kree en pe konfizyon dan latet piblik. So nou pe dir, bann, akoz, parey nou dir, i annan lezot Belonie students ki pa pe vin isi, ki zot already pe lekol Perseverance segonder avek English River segonder. But still laba nou call zot, laba zot dan lekol Perseverance, ok, me selman nou konnen pour dir zot sorti lekol Belonie, sa group etidyan. So nou pe dir pour dir sa group, nou apel zot etidyan Belonie segonder ki vin isi pour sa tanporer, akoz apre zot pe retourn dan zot lekol. Si zot ti pou reste toultan isi, then nou ti ava dir, annou sanz non, apel zot en lot non, me selman zot pou la tanporerman, apre zot pe retourn dan zot lekol. E La Rosière osi, once zot lekol nef i pare, zot pou retourn dan zot lekol La Rosière. Nou kontinyen nou nouvel e parey nou ti'n anonse pli boner, Chairman Bills Committee dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in dir ki Lasanble pa ti pe antisipe pour pran sa kantite letan lo revizyon Kod Sivil. In dir ki toudmenm lavolonte Lasanble se pour fer sa travay byen e dan en fason konplet. E Msye Georges in dir ki Lasanble pou fer sir ki zot konplet sa travay ki zot in konmanse avan ki setyenm Lasanble i ganny vote. Nou bann lalwa i bezwen osi modern. Deliberasyon dan Lasanble Nasyonal pour reviz Kod Sivil ti konmanse depi Mardi, premye zour ki Lasanble ti repran son bann sesyon pour sa term. La, Minis Jean-Paul Adam ti prezant bann propozisyon sa revizyon lo lapar Vis Prezidan Vincent Meriton e apre bann manm ti fer zot lentervansyon. Ozordi i fer 4 zour depi ki zot pe diskit sa prozedlwa. Annefe, travay pour reviz li ti konmans depi 2013 avek rapor Komite Revizyon Kod Sivil, alor i pa nanryen nouvo pour sa bann manm. Chairman Bills Committee dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in dir ki se grander Kod Sivil, ki pli gran lalwa Sesel, ki konpri trwa liv an tou, i rezon prensipal akoz zot pe pran sa kantite letan pour revize. I annan 2281 lartik. E ler ou mazinen nou Konstitisyon i annan zis 150. Alor ou a vwar son grander. E pour reviz li, nou ti bezwen pas depi premye lartik ziska dernyen lartik, line by line, e regarde si i annan nesesite pour sanze, oubyen si napa, e si i annan nesesite pour sanze, fer propozisyon sanzman. Donk tousala in ganny fer par en komite, lo en peryod 4, 5 an. Apre nou'n al devan piblik pour eksplik avek piblik ki pe arive e resevwar konsern oubyen propozisyon ki zot ti annan, remet sa dan sa draft, finalman refer en nouvo draft, anvoy devan Cabinet e la prezan in vin devan Lasanble. Donk se sa ki eksplik sa letan. Kod Sivil Sesel ti ganny enakte an 1975 e son bi prensipal se pour fer sir ki bann byen e tou keksoz ki annan pour fer avek relasyon ant dimoun i byen ganny zere. La, Msye Georges in dir ki Lasanble pe demann lamannman kat a senk pwen prensipal. Enn se laz pour marye, ki nou pe fer li vin 18 an prezan, ou pa kapab marye avan 18 an, ki posib ziska prezan. Dezyenmman, se lafason pour distribye propriyete dan, pa selman zis apre en divors, me osi ler en relasyon an menaz i ariv a son lafen. Alor nou pe anmenn sa osi on board. Epi i annan de trwa lezot lamannman ki annan pour fer avek, par egzanp, troub de vwazinaz, ler dimoun i fer tapaz oubyen i bril salte or whatever dan en vwazinaz, bann keksoz koumsa. Sa se bann landrwa prensipal ki nou pe regarde. Nou a rapel ki annan plizyer lezot Bill ki ekspekte pas devan Lasanble sa trwazyenm term, e i osi annan bidze ki pou konmanse ver Oktob. Alor, eski sa kantite letan ki bann manm pe pran pour diskit lo sa prozedlwa i en fason pour evit sa bann Bill e al direk lo bidze? Se en kritik ki valab. E se en kritik ki nou menm nou'n fer kont nou prop lekor. Nou pa ti antisipe ki ti pou pran sa kantite letan. Nou ti krwar ki dan 4 zour, nou ava kapab fer sa travay. Me mon krwar lavolonte Lasanble, sete pour fer sa travay dan en fason byen e dan en fason konplet, pour ki nou pa fer okenn fot. E se pour sa rezon ki nou'n deside pran nou letan. E nou pou bezwen trouv letan. Alor nou pou bezwen vol enn de zour isi e la pour nou kontinyen fer li. Me a sa rate ki nou pe ale, i pou pran sertennman ankor plizyer zour dan Lasanble pour nou kapab arive. Me mon krwar ki nou ava osi kapab tackle bann lezot keksoz avan ki bidze i vini, akoz bidze pou pran nou letan. Msye Georges in dir ki Lasanble pou fer sir ki zot konplet sa travay ki zot in konmanse avan ki setyenm Lasanble i ganny vote. Si dizon demen Lasanble i disoud, pour en rezon ou pour en lot, tousala i tonbe, nou bezwen rekonmans ankor. Alor, se pour sa rezon ki nou konsyan ki sa travay pa kapab ganny perdi, nou bezwen kontinyen e fer pas li dan whatever form nou pou fer li pase avan ki sa sizyenm Lasanble i fini. Antretan, diskisyon i ekspekte kontinyen semenn prosenn. Lavil Victoria i anvi vwar lesanz avek lavil Shanghai Lasin plis lwen laspe relasyon imen. Mer lavil David Andre ti pe koz apre ki le de lavil ti renouvle en lakor lesanz amikal ant lavil Victoria e lavil Shanghai Lasin ki ti date depi 2013. Pandan sa seremoni kot biro mer lavil anvil, le de kote ti diskit fason pour ranforsi korperasyon ekonomik e kiltirel ant le de lavil. Sete kot biro mer lavil Victoria ki mer lavil David Andre ti renouvle lakor korperasyon lo lesanz amikal avek lavil Shanghai Lasin avek Chairman Komite Kongre Minisipal Lepep Shanghai, Madanm Yi Kui Yin. Sa lakor ti sinyen an 2013. Pandan en diskour, Msye Andre ti dir ki i anvi etabli bann progranm lesanz ki dinamik, ki permet le de kote pli byen konekte avek kanmarad. In the sister city agreement that we are going to renew, of course, there are different areas that we would like to promote in the areas of business, trade, tourism, culture, and all that. But at the end of the day, I think the most important thing is about how we can share the human experiences of our different peoples and our different cultures. And I am very, being an artist, I pay a lot of importance to that. And it is very, very good to do business, to do all kinds of things. But at the end of the day, I think it's the human relationship. And this is what the sister-city agreement is basically more about. And this is what I'd like to consolidate. Lo kote kiltir, Msye Andre ti enform sa delegasyon lavil Shanghai ki Sesel lannen prosenn pou selebre 250 an depi ler premye dimoun ti vin etabli zot isi. E ti envit zot pou form par selebrasyon ki pou fer. We're going to celebrate the 250th anniversary. And I would like to share with you that we would like to have a very big celebration, of course, because it's, I mean, it's a cause for celebration. And if there's any way that Shanghai, the city of Shanghai, could give a hand to help, to assist in making this celebration a wonderful one, I'll be very, very happy as Mayor of Victoria. Msye Andre ti osi dir ki lavil Victoria i atas gran lenportans avek proteksyon lanvironnman e ti a kontan si lavil Shanghai ti ava kapab partaz son lekspertiz dan zesyon lanbelisman, lenerzi renouvlab e sistenm transportasyon ki efikas. En pwen ki Chairman Komite Kongre Minisipal Lepep Shanghai, Madanm Ye Kui Yin, i dir atraver son enterpret ki zot kapab konsidere. 我们有很多的技术，很好的理念，还有很多很好的做法。 Yes, indeed. Shanghai has developed for itself a good set of technologies, some approaches, and also good practices in terms of traffic management. For example, we rely very heavily on high tech and also on ICT to really figure out and pinpoint where the congestion points are in the city. And at our traffic command and control room, you can basically have a full picture of what the traffic is like throughout the city and where the possible congestion points are. And then we could send people, traffic police, right there to handle the congestion situation. And I think in this area, we certainly can have some discussions and work together with each other. Pandan sa seremoni, sa delegasyon ti osi prezant avek biro mer lavil bann paviyon Sesel ki pou ganny donnen avek piblik e servi pandan bann lafet nasyonal. Lavil Shanghai Lasin in dakor pour ranforsi korperasyon avek Sesel dan domenn ledikasyon, kot i pe ofer bann etidyan Seselwa loportinite pour al etidye dan bann liniversite laba. Sa i tonm dan kad bann aktivite lesanz ant Shanghai e Victoria, e bomaten delegasyon Kongre Minisipal Lepep Shanghai ti fer en donasyon 500 liv avek Minister Ledikasyon ki pou ganny distribye dan tou bann lekol primer e segonder dan pei. E apre 100 liv toulezan pandan 3 an. Sete Chairman Komite Kongre Shanghai, Madanm Yi Kui-yin, ki ti prezant sa bann liv avek Minis pour Ledikasyon, Joanne Simeon, dan prezans Anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Guo Wei, e Mer lavil Victoria, David Andre. Madanm Simeon i dir sa bann liv i ava ed bann zanfan konn Lasin pli byen, e sa korperasyon ant le de lavil, Shanghai e Victoria, i ava benefisye tou kote. Ti nonm lo lekol tourism education, ki zot ti dir laba zot ase for lo la. E sa osi, nou osi nou annan isi STA ki annan son progranm. E zot ti nonm osi lo kote TVET. E nou'n already aprann pour dir nou pe ganny sipor avek gouvernman Sinwa e petet presizeman progranm pour letid, vi ki zot in dir pour dir laba zot annan bann lekol ki ofer sa kalite ledikasyon, petet osi lo nivo pli avanse. So, si nou antre an partenarya avek zot, sa i pou vreman benefisye nou pti pei. Sa delegasyon o zofisye sorti dan lavil Shanghai, Lasin, ti rankontre avek Speaker Nicolas Prea apremidi e zot ti ganny akonpannyen par Anbasader Lasin pour Sesel, Guo Wei. Diskisyon ti deroul otour ranforsi partenarya ant Lasanble Nasyonal Sesel e Kongre Popiler Minisipal Shanghai. Le de delegasyon ti osi koz lo bann diferan domenn lentere komen, lentere komen ki kapab ganny devlope ant le de pei, ki enkli sekirite maritim e tourizm. Sef delegasyon Shanghai, Manmzel Yi Kui, ti profite pour envit Lasanble Nasyonal pour en vizit desanz Shanghai lannen prosenn. Premye faz travay in konmanse lo semen Pasquere Praslin. Sa i avek bi konekte distrik Baie Ste Anne atraver sa semen avek distrik Grand Anse. Se lakonpannyen Ascent Project ki'n ganny sa kontra e i pou kout Lazans Transpor lo Later en pti pe plis ki 5.4 milyon roupi. Ti an Fevriye sa lannen ki Lazans Transpor lo Later, SLTA, ti prezant konsep pour semen Pasquere avek piblik Pralinwa. 6 mwan apre la, premye faz travay in konmanse. Sa proze pou benefisye lakominote Grand Anse e Baie Ste Anne. Bann diferan travay ki zot annan pour fer anba kontra, i annan bann netwayaz sit li menm, i annan bann ros pour kase, apre bann miray ki pou ganny fer. Apre i annan osi bann drenaz avek bann pon ki pou ganny fer pour ki entitled dan sa proze. Sa premye bout semen pou mezir 500 met longer. Letan ki nou lekip ti pas laba, bann travayer ti pe agrandi larzer sa semen pour fer li ariv 9 met. Aktyelman la, zot in preski konplet netwayaz sit e zot in konmans fouy bann landrwa kot bann miray pou ganny fer ansanm avek drenaz. E la, an se moman la, vi ki sa landrwa la i en pe en landrwa en pe marshy, i annan bann ros ki pe ganny mete dan sa fon eskavasyon avan ki zot met zot beton pour drenaz avek miray. Sa premye faz proze semen Pasquere pe ekspekte konplete dan en lespas 6 mwan. Se la ki nou bilten i terminen. Ziska la prosenn fwa. Bonswar.